Sopite ho, tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin, tunin thilha thusim hitalouvin, romantic, interesting, emotional umtah love story khat ana seikhom utin, love story kahin bol lo chu hile comment a love story hin bol in tia request hung jin a kahin bol hin, thilha thusim ngainom hon tua kahin seigot story hi nana skip thei u ahi. Atengle hiche video description le ka YouTube description a ka phone number kapeh in, hiche channel a upload nom nanei, any video, story, love story henlang thilha thusim hijongle na upload nom um a le YouTube description le video description a number kapeh teni a kihetto thei u ahi. Romeo and Juliet. Min hi najah kha am, najah kha lou la ham tin kidong le hon koiman kaja kha poi iti diu katahsan pon ahi. Min teni hi najah tengle nalunga ipi hung lang ji em? Numei khat le pasal khat kilungset tah a hinkho aman hon a kilungset hinkho hon thusim ahilou a le malai a Khupting le Ngambom thusim nalunga hung lang mai thei ahi. Hiche thusim, hiche book hi poet minthang tah William Shakespeare in asut ahin. The Excellent and Lamentable Tragedy of Romeo and Juliet by William Shakespeare tia minvona title lungchang ahi. The Excellent and Lamentable Tragedy of Romeo and Juliet by William Shakespeare tia title minvona chan lona chu quality neitah a Romeo toh Juliet kilungset hinkho thusim a vangsetna thil khat jeh a tia chu kiminvo ahi. Poet min chu hile William Shakespeare ahi ti hesoh kei tauvin, hiche thusim le lekha hi 1590 a pat a kijih pat a 1597 a worldwide publish kibol ahi. Tun thusim ana ngai taute. Thusim hi apatna lang paten ana ngai ding kahin ti e, ajeh chu min tamtah hung kisei ding ahi, min ho hi character khat cheh cheh anei u hin, character tam in jeh a chu na confuse louna dinga kahin sei masat ahi. Italy gam a hin Verona kiti kho khat aumin, hiche kho a chun family ni aumin ahi. Hiche family chu Montague atengle Capulet family ahin ahi. Hiche Montague family a chun gollhang melhoi tah khat aumin, amin Romeo. Romeo pa min Montague, anu min Lady Montague, a cousin brother Benvolio, atengle a best friend pa min Mercutio, atengle Capulet family a chun nungah melhoi tah, mi bolthei, miching mithem tah khat aumin ahi, amin chu le Juliet. Juliet pa min Capulet, anu min Lady Capulet, a cousin brother Tybalt. Ama lungsetna, ama deiya, ama ngaiya jui lele jing, mi hao tah, mi bolthei tah khat, Prince kiti pa, Prince pasal khat aumin, ama min chu le Count Paris ahin ahi. Atengle Juliet hi aneo a kona anu toh kisin louva, nurse khat toh anungah geiya hung seilen ahin, anu tahtah nei jongle nurse nu toh hin aneo a pat a hung kisin ahi jeh in angaisang lheh in ahi. Hiche Verona khosunga church a father mi khat aumin, ama chu hile amin Friar Lawrence akitin ahi. Hiche khosung gamsung vaipo a pang lengpa min Prince. Avel in hin repeat kit inge. Romeo pa min Montague. Montague jinu, Romeo nu amin Lady Montague. Romeo a cousin brother Benvolio, a best friend pa Mercutio. Juliet apa min Capulet, anu min Lady Capulet, a cousin brother Tybalt. Atengle ama deiya jui lele jing, mi hao tah, mi bolthei tah Count Paris. Atengle khosunga church a father hi Friar Lawrence. Khosung chule gama leng vaipo a pang lengpa min Prince. Tun thusim chun lut taute. Montague family le Capulet family hi kitoh pon ahi. Amaho hi kimuto leu kitha kimat, thisan naisan kiso chu amaho hina ahi jengin ahi. Nikhat hi a servant ho chu ahung kiboi tauvin ahile, Romeo a cousin brother Benvolio hin aphelguh in ahile, Juliet a cousin brother Tybalt chun apho in aphelsah pon ahi. Thusoh chu lengpa jong ahet phat in a insung mite sese toh chu akou khomin, Romeo toh Juliet insung mite sese chu akou khomin in, leng inpi a apuilut in, warning abol in, aban teng nung kidel be kit uva, nung kiboi be kit leu, capital punishment hang death nahi diu, nakikhailih diu ahi tin warning ape tan ahi. Montague in Benvolio koma, nakidel uva nakiboipi uva chu Romeo hoiya um ham atin adongin ahile Benvolio in, Romeo hi tulai aumchan akikhel e, iti ham kahepoi, mun khat a atouvin achangin anuinui jeng jin ati, anuinui jeng ji e tin aseiyin ahi. Benvolio chun Romeo hoilai um ham tin aholin ahi, ahile garden khat a hin ana touvin ana nuinui jengin ahi. Ama jong ache naiyin Romeo koma, Romeo, bai, lai chu ipi nabol ham atin adongin ahi. Romeo in, bai, tuni Rosaline kiti numei mi khat kahin mun, hoi kasah dan bai, kalungset dan ama chu, ama vang eilungset le kilom poi tin aseiyin ahile Benvolio chun, bai, ipi nalungneo ham, kei kom hila ken kakithopi lei jeng chu atin aseiyin ahile Romeo chun, atin ahi. Langkhat langa Juliet hi Count Paris in hoisah a adei jeh in chun anu le apa komin kichenpi tange kahinkho a dingin atin ahung kithumin ahile Juliet anu le apan khongai tadin, ama chapang val nalai kum 13 bou hin nalai chomkhat ngah tadin atin aseiyin. Hinlah chonna dungjuiyin na inkote hin puiyin lang kithum bang ibang hung bol uvin atin thu apen ahi. Count Paris in Juliet thum a hung tin leu party khat bol ding jong tin, party khat jong program bol ding tin hoitah in ahin gong paipai tan ahi. Hiche party a jao ding ho chu hiche Capulet te family a natong pasal mi khat umin, ama chu lekha helou, thil kisun ho jong sim theilou, sun jong sun theilou pasal mi khat aumin ahi. Amapa chu list chu apen, agakou dingin ahin sol tau tan ahi. Juliet apa chu ama jong sim theilou jeh in chun lampi in ahungin ahile pasal mi ni hi amun akou naiyin akomin, min ho chu asim lhahsah in ahi. Hiche mi teni chu koidang talouvin Romeo toh aloipa chu ana hitan ahi. Hiche min list ho, name list ho chu avet na le Rosaline jong hiche party a jao dinga chu aum phat in hiche name list ho lah a Romeo in Rosaline jong ajao ding ahi ti ahetna, name list ho lah a chu Rosaline min amu phat in akipah in ahi. Aloipa toh akihouvin, ipi bang khat upai khat ngaito a, hiche party a chu alou theilou a jao teitei ding tin plan agong lhon tan ahi. Langkhat langa Juliet jong anun, tuni tengle, nilhah tengle, mi hausa tah, mi bolthei tah, Count Paris kiti pasal khat hung ding ahin kihettopi in atin aseiyin ahi. Juliet in, henu, kei kachapang val nalai in amaho toh kihetto ding vang chu kadat thei hih e tin aseiyin ahile Juliet anu chun, hiche lampanga kihettopi in jong katipon ahi. Lungsetna lampanga kihettopi in jong katipoi. Loi le pai khat hina a ga kimo hettopipi in kati bouve tin aseiyin ahile Juliet chu anom tan ahi. Jan hi phat in hin party a dingin Romeo toh aloi hon chu ahung uvin, mask ahin kibol uvin, min hetlouna ding uvin party a chun ahung jao tauvin ahi. Juliet a cousin brother Tybalt chun Romeo chu amu phat na chun agingmo thim in a-o chu angai in ahile Romeo hi phat in Capulet komin achen, Romeo te ho jong ajao thu chu aseiyin ahile Capulet in jaosah tan, party chesah sung hin imacha boina sem da taute tin, tichun Romeo te toh aloi hon chu party a chun ajao tauvin ahi. Party a ajao sunga chun Romeo in Juliet chu ahin mu tan ahile, hoi asah in adei mong mong in alungset tan ahi. Romeo chun Juliet amu a alungset phat na chun Rosaline lunggel himhim jong chu agel pha tapon ahi. Juliet in jong Romeo chu amu phat na chun alungset in ama jong hoi asah in Romeo chu ahin dei tan ahi. Juliet in jong tia chu Romeo amu a ahin dei phat na chun Romeo toh Juliet chu akihouto lhon tan ahi. Athengtheng kisei le love at first sight kiti chu amani chunga hi lhunga etai. Amani jong guhthim in akihouto lhon in mun khat a kimuto dingin akisei lhon tan ahi. Benvolio in Romeo koma, Bai, Romeo, nang vang tuni teng Rosaline, jing teng Juliet, akit ni teng koi dem atin aseiyin ahile Romeo in, Bai, Juliet vang kahinkho a dinga kalungset mong mong tai, ama a konin koiman eikhen jou ponte tin aseiyin ahi. Juliet akom u ahung lhun phat in Romeo in Juliet koma, Juliet, ken nang kalungset mong mong e, hoi kahin sah dan, kamu pat pat na kahin lungset pai nai tai, tin asei in ahile, Juliet in, katahsan poi, pasal nangho vang numei namu jouse hoi nasah uvin, namo lungset set jeng uve, tin asei in ahile, Romeo in, nang bou kalungset ahi, tin asei in, Juliet in, katahsan poi, atin. Romeo in, neitahsan lou le hungin, tuni mama kakipui a, koiman eimu pha hon louna ding gam a iche hon a nomtah in kho gaman ding tai, tin asei in ahile, Juliet in, chuvang chu kanom poi. Insung mite kitohmo lheh jongleu, insung mite hetna kichen ding vang kanom e, kijam vang chu kanom poi, tin asei in ahile, Romeo in, ale iti dem, atin adong in, Juliet in, ati ahile, nang na insung miten jong kihoupi thei, kihetpi, pasal hilouleh numei mi khat, kei le ka insung miten jong kihetpi, kihoupi thei numei pasal khat, numei hen pasal hihen, ihol hon angai tai, tin asei in ahile, Romeo in, atile, Claire Lawrence aume, tin asei in, kei ka insung miten jong kihoupi thei, nang na insung miten jong kihoupi thei, kihetto uva ahi, tin asei in ahile, Romeo chun ti chu ahin sei phat in, Juliet in, achutile che inlang kihoupi inlang ipi bol dem ti chu kihouto tauvin, tin ahin dalha tan ahi. Romeo jong Claire Lawrence komin ahung tan ahi. Claire Lawrence hi Romeo toh atil abul a pat na kivop jing, kingailu tah a hung kikhoukhah to jing hon loicha ahi hon in ahi. Romeo in, Juliet kadei e, ama bou kalungset e, ti Claire Lawrence koma asei seh chun Claire Lawrence in, jan hi vel tah hilou ong, Roslyn kalungset e, Roslyn neihelpeh in tia kakoma nasei chu, tin asei in ahile, Romeo in, ahi nai, kasei nai, hinlah hiche jouse chu achesa ahin, past ahitai, tun vang Juliet kalungset in kadei, ama tailou lungset dang kanei poi, tin asei in ahi. Claire Lawrence in jong, achutile bai, lungneo hih in, ken jong naloi khat hinan hin kithopi nange, loi le loi kithoto lou le koi kithoto ding ham, atin asei in ahi. Langkhat langa Juliet in jong aumkhompi jinu nurse nu koma chun, aunty, pasal khat toh kakingai e, tin asei in ahile, nurse nun, koi ham, atin asei in, Montague family a Romeo ahi, tin asei in ahile, nurse nu chu akinglon in, as, iti chan tam, sot tam nakingai nahon, atin asei in ahile, asot hih lai e, atin asei in. Nurse in, amaho insung le nangho insung condition het chu lana, atin asei in ahile, kahe e, hinlah kalungsung in ama tailou lungset dang nei o ti vang anom mong mong tapoi, atin Juliet chun ahin sei in ahile, nurse in, achutile kong hichan geiya chun nalungsetna le hin kithopi nange, atin asei in ahi. Hinlah napate ho masanga vang nakichih thei ding ahi, napate hon najadoh leu nathadoh teitei diu ahi, tin asei in ahi. Nurse in Juliet koma, Romeo toh chun neikimuto sah in, atin. Romeo toh chun nurse nu chu Juliet in akimuto sah in ahi. Romeo in, aunty, Juliet kadei in, kalungset in, ka hinkho a dingin ama lungset kachan tai, tin asei in ahile, nurse in, hinkho lhung keiya genthei hahsat ni le lungset jing lang umkhompi jing tao, atin asei in ahile, Romeo in, atin. Father pa Claire Lawrence toh nurse nu toh hiche Romeo a cousin brother pa toh chun aloipa Mercutio hetna in Romeo toh Juliet chu guhthim chan akicheng lhon tan ahi. Amani kichen chu Montague family toh Capulet family, anu le apa te koiman ahepon ahi. Ahe a chu Romeo a cousin brother, aloipa, father pa, nurse nu, amaho chu ahe bou chun aheuvin ahi. Nikhat hi Tybalt in Romeo toh Juliet, Romeo toh aloi ho chu ahin hol tan ahi. Mun khat na amu phat in achouvin akidelpi got tan ahile, Romeo in mi toh kakidel nom poi, koima toh kakidel ji poi, tin asei in ahile, Tybalt chun athusei chu ajahpi pon, akidelpi got teitei in ahile, Romeo chu akithuh pon. Hinlah Romeo aloipa toh joh chun akidel tan ahi. Tybalt in chema attack ahin bol tan ahile, Romeo aloipa chu akisukha tan. Romeo jong chuchu amu phat in alhailut loi chun Tybalt chu avoh in ahile, akivoh khel in avolih paipai tan ahi. Hiche phat chun ama jong akichai in ajam in akisel tan ahile, lengpa jong thilsoh aumchan dan ho chu ahin het phat in, Romeo chu hiche khosunga hi um theilou ding, hung jong hung lut theilou ding ahi, tin order alha tan ahi. Alangkhat langa nurse in Juliet koma, Juliet, thu nahet tam atin asei in ahile, Juliet in ipi ham atin asei in. Romeo chun na cousin brother Tybalt chu athat e atin asei in ahile, Juliet in, Tybalt chun ipi bang khat asuhkhel a, Romeo chu aga suh lunghang kit inte, hijeh a chu chan gei thusoh ahinte atin asei in ahi. Juliet in nurse nu koma, Aunty, nang lampi neiholpeh lang Romeo toh lungset tah in neikimuto sah teitei in atin asei in ahile, hiche asei phat na chu nurse nu chu Friar Lawrence koma chun ahungin akihou lhon tan ahi. Hiche Romeo kiselna chu Friar Lawrence in bou ahet ahi. Friar Lawrence toh nurse nu chu Romeo toh kimuto dingin ahung tauvin ahi. Akom lhun phat in Friar Lawrence in, Romeo, nang thil najah tam, thu kisei najah tam atin asei in ahile, Romeo in ipi ham atin, lengpan nang hiche khosunga hi naum thei lou ding, hung jong nahung lut thei lou ding ahi tin thu alha tai atin asei in ahile, Romeo in ipi dia ham, ken kahetna katham jong ahipon, mo a kalunghan val jeh a, akidel hon chu kaphelna a, kavoh a le, kakivoh khel a, kavoh lih kha ahi bou ahi atin asei in. Romeo in hitin asei kit in ahi. Hin jong kahin nom tapoi, kahin lo um tapoi, kathi nom tai atin asei in ahile, nurse nun, Juliet in nangah jing e, Juliet dinga nahin ding ahi, hitobang lunggel chu gel hih in atin asei in ahile, Friar Lawrence in, Juliet toh nangni kikah hi ipi bol thei ham, ken jong hoitah in hin gel nge, Romeo nang hiche tobang lunggel ho chu gel hih in, jing le jingkah matah in Mantua kiti kho a chun ana um in, hiche laiya chu mi ken kan chol ding, ipi thu kan sei ham, ipi thu ahin poh ham ti chu nana ngah jing ding ahi atin ahin dalha lhon tan ahi. Alangkhat langa Juliet jong chu Count Paris toh kichensah ding, amani gop ding tin anu le apa chun ahin gong tan ahile, thu chu Juliet in jong ahet phat in guhthim chan ahung jamdoh in Friar Lawrence koma chun thil umchan dan jouse chu aseipeh in ahi. Juliet in, Romeo tailou koima dang kalungset poi, ama tailou lungset dang jong kanei poi, ama toh kakichen lou a, ama ding kahi lou a le, koima chu ding kahi thei lou ding, kei le kei kakisuicide ding ahi tin asei in ahile, Friar Lawrence in, ipi dinga hiche chu nagel ham, hiche chu sei lou ding ahi atin asei in ahi. Friar Lawrence in Juliet koma, nanu le napan kichenna ding kin agon chu nom tan atin asei in ahile, Juliet in, ipi dia ham, hithei ponte atin asei in ahi. Friar Lawrence in thil khat ahin ladoh in, hiche kichoi in atin Juliet chu apen ahi. Juliet in ipi ham atin adong in ahile, hiche chu lou ahi. Friar Lawrence in hiche lou chu apeh phat na chun Juliet in alah in, Friar Lawrence in hitin ahin sei in ahi. Nanu le napan kichenna ding agon chu nom in lang, nakichen ding nihon, jing teng nakichen hon ding a le tuni lhah tobang hon hiche lou chu ne in, hiche lou chu thimilna lou ahin, hiche lou chu nane a le nathimil ding, nathimil teng na inkoten nang chu thi nisah diu, navui diu, navui jou teng le kei kahung ding, kahung laidoh ding, Romeo koma kahung thah ding, Romeo toh mun choma nache hon a, nomtah in kho naman hon ding tai atin asei in ahile, Juliet jong chu anom in lou chu ahin kichoi in inlang ahin jon tan. Inlang ahung lhun phat in anu le apa koma chun abol tho in, kichenna ding chu kanom tai atin asei in ahile, anu le apa jong chu akitai in ahi. Anu le apan jong jing mama le nakichen hon ding ahi tin thu ape tan ahi, Juliet chu. Juliet jong jan in akigel in, lou hi kaneh dem, kaneh lou dem atin, lupna chungin alung gel in, neh ding le neh lou ding chu asai kah tan ahi. Hinlah chaichai nan, ipi pi le kine popo hen, kalungset pa dinga kaneh hin, kathi jongle ama a kahin, kahin jongle ama a kahi, atin lou chu ane tan ahi. Ajinga kichenna ding kin hon chu aphat le nidan ahung lhin ding phat in, Capulet family members jouse chu ahung kikhom tauvin ahile, Juliet chu ahung um tapon. Juliet umlou phat in, Juliet apa chu Juliet room lang chun ahung lhailut in ahile, Juliet chu khohel louvin lupna chungin ana lum tan ahi. Aganna thei pen in asoh ho asol in Friar Lawrence chu akousah tauvin ahile, Friar Lawrence chu ahung lhun phat in, Juliet chu ave in anu le apa koma ajou jouse in, nachanu hi athi tai, eiho jouse eidalhah uvin ache tai, atin asei in ahile. Hiche thu ajah jah chun Juliet anu le apa chu toh family members jouse chu hakai in akap tauvin ahi. Alangkhat langa Friar Lawrence toh Juliet thilgon chu, plan gon hon chu Romeo jong chun ahe kit pon ahi, ana hepha pon ahi. Juliet chu vuidoh ding tiuvin lhan langin ahin pui tauvin ahi. Friar Lawrence in aman atahsan tah, akihetpi tah pasal mi khat John kiti pa koma hin aseiyin, che inlang Mantua kiti kho sunga chun che le chun Romeo ana um ding ahin, thu hi gaseipeh in, Juliet hi athi ahipoi, thimila ahibouve, lou khat kanesah a thimila ahibouve. Note hung hingdoh kit thotho ding, nakoma kahin pui ding ahi tin thu gaseipeh in atin asol in ahile, mipa chu anom tapon ahi. Ajeh chu hiche lai chu kache a ahile, lengpan ahetdoh a ahile capital punishment kamu ding ahi tin, eitha thei ahi tin anom tapon ahi. Alangkhat langa Romeo jong mi themkhat in Juliet chu athitai e ti thu akoma chun ahin lhut tauvin ahile, Romeo jong chu alungna val in, alaina val in, akap in, akah in akap tan ahi. Ama jong ahung in, dukan khat in poison ahin kila in, chuchu dona suicide kibol ding lung ahin gel tan ahi. Hinlah suicide kibol masanga Juliet chu athisa jongle alim mel beh lungna chimsetna vet ding tin Juliet kivuina lang chun ahung tan ahi. Ahung a lhan chu ahung lhun ding phat na chun, hiche lai lhan na chun hiche ikhat pa chu ana um in ahi. Count Paris in anung langa mi khat ahung bangin ahen. Hiche lai lhan a chu ama ana um jeh na chun anung langa mi khat ahung bangin ahen. Ama jong kisel lhih in koi ham tin ave in ahile Romeo chu ahitan ahi. Romeo in lhan chu alaidoh in Juliet chu ladoh ding atin ahile Count Paris chu ahung doh in Romeo chu akidelpi tan ahi. Hinlah Romeo in kei nang toh kidel a, hiche lai a nang toh kiboi dinga hung kipoi, Juliet hi achaina dinga kahung kivet ahi atin asei in ahile, hinlah Count Paris in asei ho chu ajahpeh pon akidelpi pi jeng tan ahi. Achaichainan Romeo jong ahung lunghang in Count Paris chu athat tan. Atha jou jouvin Juliet chu aladoh in apom in a-op tah chun asimchah khet tan ahi. Lungna chimset in Juliet chu ave in avet chimset phat in poison chu adon in athi tan ahi. Langkhat langa Juliet jong alou neh, thimin alou aneh, agu, a action chu ahung kichai phat na chun ama jong ahung khangdoh in ahile akoma Romeo athisa a ana lup chu amu phat in ama jong alaina val in Romeo chu aman jong a-op in asip beh in akol in, ateng le ama jong chem in akisunlih in suicide kibol tan ahi. Hiche ho jouse thil ho aso jou nungsang hin Friar Lawrence toh Prince lengpa chu ahung tauvin ahi. Hinlah lhan chu ahung lhun leu phat jouse ana gei sangin Romeo toh Juliet jong chu athisa a amu lhon phat in Friar Lawrence chu alunghang in lengpa koma chun complain abol tan ahi. Lengpan Romeo toh Juliet a insung mite chu akou khom in hitin asei in ahi. Nangni hiche family a head hi a father, family a anu le apa nangni kitomo jeh a hiche thilsoh ho hi soh ahi, nangni kitoh lhon le chun hiche tobang thilsoh hi soh lou ding, nachate ni jong nachan lou diu ahi tin asei in ahi. Nangni kitoh lhon le chun hiche tobanga thilsoh vangsetna ho soh ponte tin asei in ahi. Hiche khosunga chun Romeo toh Juliet hetjing na dingin statue jong asem uvin atung uvin ahi. Hiche thusim a hin lungset dihtah in ichan gei ibol thei a, lungset nu lungset pa chun alungset nu lungset pa dinga ichan gei a hinkho phal ngam a ding ham ti jong imu thei diu katahsan in ahi. Mi banga seithem sathem jong kipon. Nalungdei banga kaseidoh lou ding jong kahen, hijeh chun nei ngaidam in tin nang anga kahung taovin ahi. Kaseikhel kaseival ho comment box a kaseikhel kaseival ho nin seichet peh diuvin jong kahin tem e, ajeh chu kahung kakihet chetna adihlou lai ho chu kakisuhdih theina dingin tin kahung tao kit in ahi. Thusim apatna apat achaina gei nangai jeh in nachunga kipa thu kahin sei in ahi. Thusim aban nangah kit taute, tuna ding hichan in ngah taute. Bye bye.